Božić je. Još jedna godina, još jedan Božić. Isus se rodio ili ipak nije. Sve si spremio, sve si očistio, kuća je spremna. U pozadini pjeva Maraja, a tebi u srcu tišina. Ručak je spreman, kolači su napravljeni i to raznih vrsta, da bi udovoljio svima. Kapice su tu, džemper je tu, sve si to divno napravio, sve to lijepo izgleda, ali kao da nešto fali. Borić je naravno okićen, ove godine si uzeo i nove kuglice, nove lampice, da sve to bude ljepše. Na stolu gore 4 svijeće, a kladim se da im ne znaš ni značenje. Tu su jer moraju biti. Jasle su tu, Josip, Marija, a Isus, rodio se on, a je li u tvome srcu? Puhni prašinu sa svoga srca, njega očisti i njeguj. Tu poravnaj staze, tu zapali ono svjetlo, jer i svjetlo u tami svijetli i tama ga ne obuze.